Pamiarsa, malarapan disiplin ngamargiang protokol kesehatan tur utsaha nampenin COVID-19 anut ring standar Badan Kesehatan Dunia, WHO, kaaptiang wisatawan sane rauh ka Indonesia pamekas ka Bali mangda sayan dangan. Parindikan inucap kabaosang olih pangurati pariwisata, I Gusti Ngurah Anom Adiputra. Anut ring uger-uger pananganan COVID-19 saking Badan Kesehatan Dunia inggih punika WHO, yening panegara lianan sampun nadosang wargi ipun malancaran ka Indonesia. Antuk selanturnyane pangrauh ipun mangda kadagingin. Ring kawentenan uger-uger indik karantina, salami 10 rahina majeng wisatawan asing sane rauh ka Indonesia, majanten maratin ipun antuk rauh ka Indonesia pamekas ring Bali. Muatang prakanti pantaraning pamrentah Indonesia sareng WHO wiadin panegara lianan ngenenin standar pananganan COVID-19, rumasuk nampenin varian anyar Omicron, mangda pangrauh wisatawan ka Indonesia sayan dangan. Sakadi kauningin, virus corona durung matilar ring jagate, punika mawinang krama mangda yatna-yatna pisan, tur negepang becik protokol kesehatan. Winang krama mangda yatna-yatna pisan, tur negepang becik protokol kesehatan. Negara di bawah koordinasi WHO kan sudah mengadakan, apa, menyediakan vaksin dan lain sebagainya, sudah diadakan itu. Jadi, dan perlu penelitian dulu standarisasinya itu, gitu. Ketika dia mau ke negara kita, ke negara Indonesia, gitu, di negaranya dia sudah vaksin tiga kali, sudah PCR dan lain sebagainya, di sini tidak perlu lagi. Saya kira itu juga sudah dilakukan oleh Thailand, gitu. Thailand bahkan tidak ada karantina. Makanya yang tadinya dia mau berlibur ke Bali atau ke Indonesia, dia sudah mengalihkan negara. Sajeroning utsaha mangda pangrauh wisatawan asing sayan dangan malancaran ka Indonesia, tur nenten ngaluputang prokes, patut anut ring standar protokol kesehatan, minakadi nyangkupin prasarat vaksin miwah swab PCR test. Parindikan inucap taler kaaptiang sida numbuhang perekonomian Bali sane sampun kaon sangkaning COVID-19.